זייט געגריסט! איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך, שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. Israel Bookshop איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. דאס איז אלי' דובק פון Israel Bookshop, ברוקליין מאסאטשוסעטס. מיר ווילן באדאנקען אלע customers און ווינטשן אלעמען א חג כשר ושמח. מיר האבן א גרויסן אויסוואל פון אגדות אין English און Hebrew, קערות, ספרי קודש און אויך ספרי חינוך. קומט אריין און איבערצייגט זיך. א חג כשר ושמח פון גאנצן staff פון די Israel Bookshop. Thank you. מיין נאמען איז מערי ערליך, און אין נאמען פון אונזער ארגאניזאציע, American Association of Holocaust Survivors of Greater Boston, און פון אונזער פרעזידענטין דזשענעט סטיין, וויל איך אייך ווינטשן א געזונטן, גוטן, כשר'ן פסח. און איך וויל אייך מיטטיילן אז זונטאג דעם זעכצנטן אפריל, צוויי אזייגער נאכמיטאג, קומט פאר די הזכרה אין Faneuil Hall, אלע זענען איינגעלאדן. שלום און כל טוב. שלום עליכם, דאס רעדט לאה לעוויט פון באסטן, מאסאטשוסעטס, און איך בין א אידישע לערערין און איבערזעצערין דא, און א אמאליגע interviewer אויפן אידישן קול, וואס איז ביי מיר א גרויסער כבוד, און איך ווינטש אלע צוהערער פונעם אידישן קול א געזונטן און כשר'ן פסח, און זייט געזונט און לאמיר זיך אלע מערטשעם טרעפן מיט נאענטע און באליבטע און פראווען א פרייליכן פסח. זייט געזונט און א גוט יאר אייך אלע. איך הייס אלי גראדקא און איך וויל ווינטשן אלעמען א זייער געשמאקע געזונטע כשר פסח, און איך האב די פארגעניגן אז מאיר דוד איז מיין שווער, און פון אים האב איך זיך געלערנט אסאך אידיש, און די לעצטע זאך איז צו מאכן זיכער צו עסן נישט אזוי פיל מצה, גענוג מצה צו זיין מקיים די מצוה, אבער נישט אסאך מצה אז מען זאל האבן פראבלעמען מיט דעם בויך. פרייליכן יום טוב. טייערע צוהערערס, דאס באגריסט אייך דוד בראון לכבוד פסח תשפ ג. ס'איז א פרייד צו קומען צו אייך יאר איין יאר אויס מיט די א יום טוב'דיגע באגריסונגען, און אויך א פרייד צו האבן די געלעגנהייט אפצודאנקען מאיר דוד'ן פאר זיין איבערגעגעבנקייט אונז ראדיא צוהערערס וואס מיר האבן אלע וואך א ראדיא פראגראם אויף אידיש א דאנק אים. געשטארקט זאלן ווייטער זיין זיינע הענט. א דאנק מאיר. אַ דאַנק די פּאַטראָנען פֿון דער פּראָגראַם אויך פֿאַר מאַכן מיגלעך מאיר זאָל קענען ממשיך זײַן די פּראָגראַם. און מײַנע וואַרעמע גערוסן אײַך אַלעמען, איר זאָלט אַלע האָבן אַ פֿריילעכן יום-טובֿ פּסח. זײַט געזונט. אַ גוטן ערבֿ-פּסח אײַך אַלעמען! דאָ רעדט גיטל שעכטער-ווישוואַנאַט, די פֿאָרזיצערין פֿון דער ייִדיש-ליגע. די צוהערערס פֿון דאָס ייִדישע קול ווייסן אַוודאי וועגן דעם וויכטיקן שליחות פֿון דער ייִדיש-ליגע. מיר זענען די איינציקע אָרגאַניזאַציע, וואָס האָט פֿאַר איר הויפּט-ציל דאָס אויפֿהאַלטן ייִדיש ווי אַ לעבעדיקע, הײַנטצײַטיקע שפּראַך. אונדזערע טעמאַטישע רשימות ווערטער פֿון דער וואָך העלפֿן אײַך קענען פֿרײַ רעדן אויף ייִדיש וועגן פֿאַרשידענע טעמעס. לעצטנס, למשל, האָבן אונדזערע פּאָפּולערסטע רשימות געדעקט די טעמעס מאַרטין לוטער קינג, וועגעטאַרישקייט, שאָקאָלאַד, און די סאַמע פּאָפּולערסטע, פֿאַרשטייט זיך, אַ רשימה וועגן קעץ. ווײַל ווי אַזוי קען מען רעדן וועגן קעץ אָן צו וויסן ווי מע זאָגט אויף ייִדיש kitty litter? די ייִדיש-ליגע גיט אַרויס דעם זשורנאַל אויפֿן שוועל און האָט הײַיאָר אָפּגעגעבן אַ גאַנצן טאָפּל-נומער דער הײַנטיקער טעמע אוקראַיִנע, רוסלאַנד, ייִדיש. אויפֿן שוועל, וואָס גייט שוין אַרויס זינט 1941, ווערט רעדאַקטירט פֿון מרים טרין אין ירושלים, איז אָנגעפּיקעוועט מיט אַרטיקלען, דערציילונגען, לידער, זכרונות, און אַלץ אויף אַ לײַטיש, באַלערנדיק לשון. אונדזער אַרומנעמיק ענגליש-ייִדיש ווערטערבוך פֿאַרקויפֿט זיך סײַ אין געדרוקטן פֿאָרמאַט, סײַ דורך אַן אָנלײַן-נוסח. דאָס אָנלײַן-ווערטערבוך האָט שוין מער ווי 2400 אַקטיווע אַבאָנענטן. יעדן חודש קומען צו נאָך ווערטער, סינאָנימען און אויסדרוקן. אַנו, זאָגט, איז דאָ נאָך אַ ייִדיש-אָרגאַניזאַציע וואָס טוט אַזאַ מין אַרבעט צו פֿאַרשפּרייטן דאָס ייִדישע וואָרט? מיר פּראָדוצירן יעדן חודש אינטערוויוען אויף ייִדיש פֿאַר אַ זומערשן עולם, און מע קען זיי דערנאָך זען אויף YouTube. באַקענט זיך מיט סײַ באַקאַנטע סײַ אומבאַקאַנטע פּערזענלעכקייטן אויף דער ייִדישער גאַס. אויף אונדזער צוויישפּראַכיקער קאָנפֿערענץ ייִדיש אין די הייכן אין נאָוועמבער, בשותּפֿות מיט קאָלומביע אוניווערסיטעט און דעם ייִדישן טעאָלאָגישן סעמינאַר, האָבן זיך פֿאַרזאַמלט מער ווי 100 ליבהאָבערס פֿון ייִדיש און געהערט ווי דער פֿאַרלעגער פֿון דער ייִדיש-ליגע דאָקטער מרדכי שעכטער איז געשטאַנען בראש פֿון אַ נײַער כוואַליע ייִדיש-פֿאָרשונג און קולטור-אַקטיוויזם. ייִדיש בליט, און די ייִדיש-ליגע שפּילט אַ צענטראַלע ראָלע אין דער אָפּבליאונג. מיר האָפֿן, אַז איר וועט ווערן אַ מיטגליד, אונטערשטעלן אַ פּלייצע און שטיצן די ייִדיש-ליגע מיט אַ ברייטער האַנט, כּדי מיר זאָלן אײַך אויך ווײַטער דינען ביז 120. איז גייט אויף leagueforyiddish dot org און גיט אַ קוועטש אויפֿן קנעפּעלע Donate. מיר וועלן אײַך קומען אַ האַרציקן דאַנק. דערווײַל ווינטשן מיר אײַך, איר זאָלט האָבן אַ גוטן, פֿריילעכן, געשמאַקן און כּשרן פּסח, אין אַ וועלט פֿון געזונט און שלום. זײַטס מיר דערווײַל געזונט. טייערע צוהערער צום אידישן קול. דאס רעדט צו אייך שלום בעמפעלד, וואס איך האב דעם כבוד צו זיין פון צייט צו צייט אן אינטערוויוער פון די אינטערעסאנטע געסט אויף אונזער באליבטע ראדיא פראגראם. לכבוד פסח, דעם יום טוב פון דער באפרייאונג פון שקלאפעריי, וויל איך קודם כל אייך אלע ווינטשן א זיסן און א כשר'ן פסח. דערצו וויל איך ווינטשן אלע אידן איבער דער וועלט א פרייליכן פסח. און בפרט וויל איך באמת ווינטשן דער אידישער מדינה אז עס זאל לכבוד פסח קומען צו א לעזונג צו דעם איצטיגן שווערן קריזיס, א לעזונג וואס וועט באפעסטיגן די פרייהייט און די דעמאקראטיע אין ישראל. זאל אויך אוקריינע בלייבן פריי און דעמאקראטיש, דעם רוסישן פרעה פוטין אויף צולאכעס. ליבע צוהערער, האט הנאה אי פון דער הגדה אי פון די קניידלעך בשעת איר פראוועט ביים סדר מיט אייערע משפחות. אונדזער אַלטע, אָבער אייביק נײַע און שיינע געשיכטע פֿון באַפֿרײַונג. אַ דאַנק. חיים וואלף, שלום עליכם. עליכם שלום מאיר דוד, לאנג שוין נישט גערעדט. נו, וואס הערט זיך מיט דיר און מיט דיינע גרויסע אונטערנעמונגען, מיט זיין אן אקטיאר, א זינגער, אן אנפירער פון עטליכע ארגאניזאציעס, דערצייל אביסל. נו, א דאנק פאר פרעגן, וואס איז זייער וויכטיג. נו, איך האב הנאה, איך האב הנאה פון מיין ארבעט. לעצטנס געגעבן א קליין קאנצערטל פאר די ארבעטער רינג אין ניו יארק, פאר די סטודענטן אין וואס זענען אנגעקומען זונטאג ביי אונז אין ציקא, און דאס איז געווען די ערשטע מאל יונגע מענטשן וואס זענען געווען אפילו נישט נאכנישט צענערלינגען, איך וואלט געזאגט פון אכט ביז 12 אדער אזוי, וואס זענען אריין אין ציקא אין א אידיש ביכער צענטער, און מיט זייער טאטעס מאמעס און מיט די מענטשן דארטן, און איך האב זיי דערלאנגט א א 30 מינוט קאנצערטל, 35 מינוט. סטיוו סטערנער, מיין באגלייטער, האט מיר אקאמפאנירט אויף די פיאנא, און ס'איז געווען א זייער שיינע עולם דארטן. איך מיין, מאטל דידנער איז געווען דארט מיט זיין טאכטער, סאבינא ברוקנער, באקאנטע פנימער פון מיין וועלט אין אידיש, און דאן אסאך נישט באקאנטע פנימער, וואס איז אינטערעסאנט פאר זיי צו דערלאנגען אביסל אידיש צו זייערע קינדער. חי, נאכאמאל, קענסט זיך אליין פארשטעלן ווי און דיין ארגאניזאציע פארשטעלן, וואס דאס איז, וואס הייסט ציקא ביכער צענטער? יא, איך בין דער פירער פון שוין לאנגע יארן פון ציקא אידיש ביכער צענטער, וואס איז געגרינדעט אין 1938, ווען דרוקעריי איז געווען שווערע ארבעט, ווייל די ווינטן פון מלחמה זענען שוין דארטן אביסל געקאכט, און so מיר זענען געווען די ערשטע, well, נישט די ערשטע, אבער מיר זענען געווען א זייער א וויכטיגע דרוקעריי, ווען די ווינטן, די וועלט האט זיך געגרייט אויף א מלחמה, און מיר האבן ארויסגעגעבן אידישע ביכער, און ביז היינט צו טאג האבן מיר ארויסגעגעבן 270 מער אדער ווייניגער ביכער, וואס מיר האבן ארויסגעגעבן. So דאס איז ציקא, און איך בין דארטן שוין 20 יאר לאנג פרייוויליגער צו פירער און העלפער, און מיר האבן א נייע גרופע מענטשן, חברים פון ציקא, וואס האבן אונז ערשט געהאלפן אין 2022, ווייל מיר האבן אונז גענויטיגט געלט צו צאלן דירה rent, און זיי זענען אריינגעקומען און געווען זייער וויכטיג. דאס איז א וואונדערליכע גרופע, וואס איך האף, אז זיי וועלן עס איבערנעמען אין א טאג, ווען איך קען נישט מער גיין מיט עס. און so דאס איז ציקא. און דאס איז א פיזישע ביכער-קראם, מען קען עס באזוכן? מען קען עס באזוכן מיט א באשטעלונג. און זיי ווילן עס מאכן צו א לייען־זאל, און מיר זוכן א פערמאנענט, אן אייביג היים דארטן, און אפשר קענען מיר אמאל געפינען עס. עס איז דא א 100.000 ביכער, און מענטשן זענען אלעמאל, מיר זענען גרייט זיי אויפצונעמען און דערלאנגען א גלאז טיי, און זיי קענען אנטאפן אלע די ביכער. עס איז נישטא קיין metal detector, זיי מעגן אנטאפן אלע די קלאפ־מאשינען, וואס מיר האבן אידיש typewriters. So, זיי ארבעטן נישט, אבער מיר זוכן געלטער זיי צו פאררעכטן און האבן אן אויסשטעלונג פון זיי. מיר האבן 18 פון זיי, רוסישע, אידישע. און עס איז זייער א שיינע ארגאניזאציע. און א לייען־זאל, וואס זיי פלאנירן, איז שיין. און מיר וואלטן דארט געהאלטן קלאסן און קאנצערטן, אזוי ווי איך האב ערשט דערלאנגט. So, זייער שיין. און לעצטנס, נאך עטליכע יאר וואס מיר ארבעטן, האבן מיר ארויסגעגעבן א ניי באשעוויס זינגער, מיר האט עס איבערגעדרוקט נאך אמאל, מיט א נייע אריינפיר פון 17 זייטלעך, וואס איז געשריבן פון פראפעסאר מארק קאפלאן, א פריינד און א לאנגיעריגער אידישיסט, און ער האט געשריבן 7½ אדער 8 זייטלעך אויף אידיש, 8 זייטלעך אויף ענגליש. מיר האבן עס אריינגעגעבן אין בוך. ס'איז דא א פרעכטיגע הילע דארטן, וואס איז געווען געריסעוועט פון יעקב בלום, יידל בלום. און סאו דאס איז צו באקומען פון סיקא עט סיקא בוקס עט עי או על דאט קאם, אויב דו ווילסט עס באשטעלן מיט פעיפאל, cycobooks עט עי או על דאט קאם. און ווי הייסט דאס בוך? עס הייסט מעשות פון הינטערן אויוון. דאס איז די ערשטע מאל אין פערציג יאר, מער ווי פערציג יאר, וואס דאס איז נאכאמאל געווארן געדרוקט, און דאס איז נישט בראשירט, דאס איז מיט א טאוול, די אותיות זענען גרעסער ווי די אריגינעל, ס'איז אויף א זעקס ביי ניין שטיקל פאפיר וואס מיר האבן פארגרעסערט די אותיות פאר מענטשן צו ליינען, און מיר זענען זייער צופרידן און מיר האפן ארויסצוגעבן נאך פון באשעוויס ביכער און אנדערע מחברים זייערע ביכער. סאו דאס איז אונזער ארבעט וואס די גאנצע מאנשאפט דא און פרויענשאפט, די טיעם וואס האט עס ארויסגעגעבן, מיר זענען זייער שטאלץ און צופרידן אז ס'איז ארויסגעקומען און. מזל טוב. יא, א דאנק. מיר האבן געצויגן א פאדעם פון דעם ספר תורה ביז צום דרוקעריי, און דאס קינד איז געגאנגען אין קימפעט און ארויס געזונט. אוהא. און ווי אזוי קען מען אייך דערגרייכן אויפן וועב אדער אויף פעיסבוק? נישט אויף פעיסבוק, מען קען מיר שיקן א בליץ בריוו און אויכעט אויף פעיפאל שיקן א באשטעלונג דורך CYCO Books, cycobooks עט עי או על דאט קאם, AOL דאט קאם, מען קען מיר שרייבן א בריוו, אדער אויב מען וויל פשוט באשטעלן די בוך קען מען באצאלן די 35 דאלער וואס איז 29.95 פארן בוך און 5 דאלער מיט 5 סענט פאר מידיע פאוסט, דאס איז נאר אין די פאראייניגטע שטאטן. ס'איז דא אנדערע ברירות מיט פאסט, אויב דו שטעלסט זיך אין פארבינדונג מיט מיר קען איך זיי דיר דערלאנגען. סאו דאס איז איין זאך, און מיר נעמען זיך שוין צו דאס צווייטע ביכל, וואס מיר האפן אז רבקה מרגולת וואס וועט שרייבן פאר אונז, וואס איז אין אוסטראליע, וועט שרייבן פאר מיין טאטנ'ס בית דין שטוב, און דוד ראסקיס, מיר האפן וועט שרייבן פאר גימפל טעם און אנדערע דערציילונגען. סאו מיר האבן פלענער, עס איז נישט פעסטגעשטעלט אבער דאס זענען אונזער פלענער, מיר האפן דאס וועט פארקומען אין נישט אזא לאנגע צייט ווי דאס ערשטע בוך. אז מען וויל אייך פאלגן אויף פעיסבוק קען מען דאס אויך טון, יא? יא, יא, הונדערט פראצענט. פעיסבוק איז עס סיקא אידיש בוק סענטער, CYCO. סאו דאס איז איינע פון די ארבעטן וואס איך בין זייער צופרידן וואס איז ארויס, מיין קאנצערט וואס איך בין צופרידן איז ארויס, איך האף אז עס וועט זיין אנדערע קאנצערטן און אנדערע ארבעטן אין טעאטער, ווער ווייסט, אזוי ווי די מגיפה איז אריבער, עס הייבט זיך אן אויף ניי דאס זוכן ארבעט אזוי, און סאו איך בין צופרידן מיט עס, און אויכעט מיין אנדערע ארבעט איז איז ארבעט מיט די היברו עקטערס יוניאן בנין וואס מיר ווילן דאס רעמאנטירן, און מיר האבן שוין פלענער דאס צו טוען, מיר זוכן א גביר וואס וואלט דאס אונטערגעשריבן ווייל דאס איז א וויכטיגע זאך אז זאל בלייבן א רעשטל פון אידיש טעאטער פון געוועזענע סעקאנד עוועניו, איז אונזער בנין די איינציגע ברירה וואס איז געבליבן אויף איסט סעווענט סטריט, און מענטשן מיר האפן וועלן זיך אנרופן צו אונז און זען ווי אזוי זיי וואלטן געקענט אפשר העלפן. מיר קענען דאס באזוכן מיט HebrewActorsUnion דאט ארג, דאס איז אונזער וועבזייטל, Hebrew Actors Foundation, זיי מיר מוחל, נישט יוניאן, Hebrew Actors Foundation, מיר זענען א פייוו או וואן סי טרי דאט ארג, סאו דאס איז אונזער אנדערע ארבעט, און נאכאמאל, איך בין א פרייוויליגער צוהעלפער דארטן, איך בין נישט איינער אליין, איך האב א פארוואלטונג מיט אקטיארן, מייק בורסטין איז אויף די פארוואלטונג, א געוועזענער פרעזידענט, און אבי האפמאן, עלענאר ריסא, דזשאוען בארטס, און פארשידענע, דזשעיק ערענרייך און אנדערע מענטשן וואס זענען אויף די פארוואלטונג, און סטוארט זעגנעט איז מיין שותף פרעזידענט, און זיי מיר מוחל וואס איך פארגעס אפאר פון די מענטשן, אבער באב עיבלסאן דער. Cantor איז אויכעט אויף אונזער פארוואלטונג, so איך בין זייער צופרידן וואס מיר פרובירן דאס אויפצוטוען. דאס איז א ריזיגע פראיעקט און מיר האפן אז עס וועט מאכן אפאר טריט. איך ווייס נישט צו איך וועל זען עס אינגאנצן עס זאל קומען צו זאל מקוים ווערן, יא, אז ס'וואלט מקוים ווערן זייער פיין, אבער אבי איך טו אביסל, איך דארף נישט ענדיגן, איך דארף נאר טון אביסל. so דאס איז מיינע מיין באליבסטע זאכן דא אין ניו יארק, און און איך וויל די גאנצע עולם וואס הערט זיך צו צו דיר, איך איך בין איינער פון דיינע גרויסע פארערערס אויף אידיש קול, און איך שטיץ דיר אלעמאל ווען איך קען, און איך האף אז זיי א וועלן זיך דאנק. צוהערן און אויכעט שטיצן אידיש קול. איך וויל אלע ווינטשן א א זיסן און א כשר'ן פסח. איך איך האף אז מיט די קומענדיגע יאר וועט האבן מ'וועט האבן געלעגנהייטן צו האבן וואונדערליכע פראגראמען, און מיר וועלן האבן אידיש, אידיש און מער אידיש. הלוואי, אמן. יא, דאס איז, לאמיר רעדן אידיש און זיך טרעפן און זען אויף אידיש וואך און אידישע אונטערנעמונגען, און און ס'איז מאכט נישט אויס וואס פאר א מדריגה א מענטש רעדט, איז דאס אלעמאל פאר מיר גענוג גוט. איך האף אז מיר וועלן אלעמאל ווערן בעסער. גוטע ווערטער און יישר כח און מיר האפן דיך צו זען אויף דער בינע אדער אין א ביכער קראם אדער אין א אויפן וועב, וואו עס זאל נישט זיין. אויכעט אין א פילם, א וואודי אלען פילם אדער א אדער א סטיווען ספילבערג פילם. יא יא, פארוואס נישט? יא, זייער פיין. איז און א דאנק פאר קלינגען און א דאנק פאר אינטערוויואירן. גוט צו רעדן מיט דיר און מיר ווינטשן דיר אויך א גוט געזונט פסח און א כשר'ן פסח. און א זיסן. א דאנק. This is WUNR Brookline. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimie Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די וועב סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM, ברוקליין, באסטן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! חשוב'ער צוהערער, דא רעדט יענקעלע באדא פון ישראל, און איך וויל אייך ווינטשן א כשר'ן פסח, אפילו א פרייליכן פסח. דאס איז דאס אידישע קול פון באסטאן, איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיך הערן, און איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיר שרייבן אויכעט צו איר האט מיך געהערט, צו איר האט מיך געזען, און איר קענט מיך טרעפן אין אינטערנעט, קענט מיך טרעפן אפילו דעם אדרעס איר וועט נעמען, און איך וועל זיין צופרידן אויב מיר וועלן זיך ווידערזען. טייערע צוהערער צום ראדיא פראגראם דאס אידישע קול, דאס רעדט צו אייך מאיר דוד, איך ווינטש אייך אלע א גוט געזונט און כשר'ן פסח, איך בין אויסערגעווענליך דאנקבאר די אלע וואס האבן בייגעשטייערט אונזער פראגראם אונזער פסח סעזאן און אויך זיי וואס האבן געגעבן באגריסונגען וואס איר האט נארוואס געהערט און איר וועט אביסל ווייטער הערן. איך וויל איצטער אייך ברענגען אן אינטערוויו מיט טולי דויטש וואס מיר האבן גערעדט מיט אים עטליכע מאל, ווי אויך א באגריסונג פון אים, און מיר הייבן אן מיט א באגריסונג פון לייזער מיימאן וואס ער איז אן עסקן ביי דער Young Israel of Mill Basin אין ברוקלין, א טייערער איד. און אביסל שפעטער אין פראגראם וועלן מיר ברענגען פון אונזער ארכיוו הרב מאיר לאקיטש עליו השלום פון די פריערע צוויי טויזנטער יארן. האט הנאה. מיין מיין פרוי איז נפטר געווארן just three weeks ago, so השם זאל help everybody יעדן איינער וואס ער בעט זאל מצליח ווערן און ס'זאל זיין א יום טוב פון ניסן און ס'זאל זיין שלום על ישראל. That's all what I can say און everybody should be געזונט און נחת. Thanks פאר רופן און א כשר'ן פרייליכן פסח. אלעס גוטס. מיין נאמען איז נפתלי דויטש און איך וויל אייך ווינטשן א גוטן און א פרייליכן און א כשר'ן פסח וואס הייבט זיך אן נעקסטע וואך. אמן. טולי, איר האט מיר דערציילט אביסל וועגן אייער לעצטן פסח אין קימיאט, אייער היים שטעטל אין קארפאטארוס. קענט איר אביסל דערציילן וועגן דעם? יא. אין 1944, דאס יאר 1944, איז פסח, דער לעצטער טאג פון פסח איז געוועזן אין א שבת. און איך בין אלט געוועזן דעמאלט צוועלף און א האלב יאר, 12 יאר, און כ'האב זיך געשפילט מיט די אנדערע קינדער ארום נעבן די שול, אין די לעבן די בית מדרש פונעם דארף. און לעבן די בית מדרש פונעם דארף איז געוועזן א הויז, אין דעם הויז האט געוואוינט, ווי אונז האבן אים גערופן דער אלטער שוחט, ווייל ער האט געהאט צוויי זין, און איינער איז געווען א שוחט וואס ער האט געארבעט אין די אין דעם דארף, און פאר יעדן איינעם וואס ער האט געברויכט א שוחט, און דער אנדערער, אבער דער אלטער שוחט האט שוין מער נישט געארבעט. איך האב געהאט א פריינד, נישט א פריינד, א פעטער, מיין מיין מאמע'ס ברודער האט געהייסן אהרן, און ער איז געווען זייער זייער א גרויסער חבר מיטן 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 גלח פונעם דארף, זייער א גרויסער גלח וואס האט געקענט די גרויסע מענטשן אין אין אינעם אינעם דארף און אין די אין אין גאנץ אין די גאנצע געגנט. זיי זענען געקומען, דער גלח מיט מיין פעטער אהרן, מיט מיין אנקל אהרן, צום שוחט, צום אלטן שוחט, צו גיבן אים א שלעכטע בשורה, אז מען גייט אז מען גייט צוזאמען נעמען אלע אידן דעם נעקסטן דעם נעקסטן טאג וואס איז געוועזן זונטאג, און איך בין געשטאנען ביים פענסטער און איך האב זיך צוגעהערט וואס זיי רעדן, און איך האב דאס געהערט, אזוי ווי איך האב עס געהערט בין איך באלד אנטלאפן, בין איך באלד געלאפן אהיים, וואס איז געווען אפאר מינוט, פינף זעקס מינוט, איך האב געזאגט מיין טאטן וואס איך האב געהערט, ער האט מיר ער האט געזאגט דאס איז אוממעגליך, און ער האט זיך אויפגעהויבן און ער און ער איז געגאנגען צום שוחט צו זעהן וואס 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 איך רעד צו ס'איז אמת, און דער שוחט האט אים געזאגט ס'איז אמת, פון וואנעט ווייסטו האט ער געזאגט מיין זון ער איז דא, ער האט זיך צוגעהערט וואס ער האט גערעדט מיט וואס איר האט גערעדט מיט דעם גלח און מיט דעם און מיט פעטער אהרן. און און א שעה שפעטער איז געגאנגען איינער ווען מען האט געוואלט זאגן דאס, מען האט געוואלט רעדן צום צום עולם צו די מענטשן אין דארף, איז געגאנגען א מענטש מיט אזא קלאפ מיט און ער האט געקלאפט און ער האט יעדע יעדע צוויי דריי הונדערט feet, אדער יעדע הונדערט מעטער האט האט ער האט ער געזאגט וואס ער ברויך צו זאגן, און איז ער געגאנגען און ער האט אויך געזאגט, דער מענטש האט אויך געזאגט אז אלע אידן מוזן זיך מוזן ברויכן קומען צו די שול דעם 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 מארגן זונטאג, און און אזוי און אזוי איז געוועזן. דאס איז געווען דער סוף פונעם פונעם יום טוב אין 1944. איר געדענקט די איר געדענקט די לעצטע סידורים? יא, אונז האמיר גענומען אלע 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 אונזערע אלע ביכלעך, אונז האמיר געהאט זייער א שיינעם שס מיט לעדער וואס מ'האט געדרוקט אין ווילנע א יאר צוריק אבער אנדערהאלבן יאר צוריק, די ווילנער שס, אונז האבן מיר אים געהאט אינדערהיים, און מ'האט אלעס, אונז האבן אלעס אוועקגעלייגט אויפן בוידעם פונעם הויז דעם דעם די נאכט, דעם אוונט אין שבת מוצאי אין מוצאי יום אין מוצאי שבת, און און ווען ווען אונז זעמיר צוריק געקומען האבן מיר געטראפן אלעס אויפן בוידעם וואס מען האט וואס אונז האבן מיר אוועקגעלייגט, א חוץ די שכנים זענען געקומען און זיי האבן אפגעריסן די לעדער פון די פונעם שס און די לעדער פון די משניות, ביידע האבן געהאט לעדער אינדערויסן, נישט סתם פאפיר אבער. אבער א פארמעט, ס'איז געווען זייער שיינער לעדער, האבן זיי אפגעריסן דעם לעדער פון די ביכלעך, פון די פון די ספרים, און האבן געלאזט די ספרים אויפן בוידעם, און איך האב די ספרים אצינד היר ביי מיר, אין אין דא אין אין לאס אנדזשעלעס, כ'האב זיי נישט פארראכטן, ווייל ווייל דער ווען כ'האב געזען דער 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 חבד רבי אין ברוקלין, איך האב אים געפרעגט וואס ער וואס ער וואס איך זאל טוהן, האט ער געזאגט ניין ליב זיי, לאז זיי, לאז לאז די שס און די און די משניות זיין ווי זיי זענען כדי מען זאל געדענקען דעם חורבן. דעם חורבן פון דעם פון די האלאקאסט. אבער וואס וועגן די סידורים? איר האט געגעסן א סדר? האט געפראוועט א סדר ביי אייך אינדערהיים דעם לעצטן פסח? ווען דו זאגסט סידורים, יא, אונז אלעס, אלע, יעדן פסח האבן מיר געהאט סדר אינדערהיים. און טאמער און ווער ס'האט נישט געהאט אהיים פלעגן זיי קומען צו אונז, ווייל אונז האמיר יעדן איינעם געזאגט כל דכפין ייתי ויכול וכל דצריך ייתי ויפסח. עפעס וואס איר געדענקט ספעציעל וועגן פונקט דעם לעצטן די לעצטע צוויי סדרים פון 44? יא. מיין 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 פעטער וואס האט געשריבן א ביכל, ער איז געווען א גרויסער תלמיד חכם, האט ער געהייסן דברי שמעיה, און ער האט געזאגט וואס מיינט דאס, ער זאגט כל דכפין ייתי ויכול, הונגערע מענטשן זאלן זיי קומען און זאלן זיי עסן, אבער אז זיי האבן וואס צו עסן אבער זיי האבן נישט קיין סדר, קענען זיי אויכעט קומען, כל דכפין ייתי ויכול, די הונגעריגע קען מען קומען ווייל זיי זענען הונגעריג, וכל דכפין ייתי ויפסח, אבער די וואס האבן נישט קיין סדר קענען קומען און זיין מיט אונז אויפן סדר. כ'מיין דער פסוק, דער פסוק כל דכפין ייתי ויכול וכל דצריך ייתי ויפסח איז איז האט ער האט ער געגעבן צו פארשטיין וואס דאס הייסט. ווען איר האט זיך דערוואוסט אז מען קומט אייך נעמען אויפן לעצטן טאג פון פסח, האט מען געקלערט צו אנטלויפן? יא, מען האט געקלערט, אבער אבער מיין טאטע איז אלט געוועזן אפשר 60 יאר, אבער אזוי, און ער וואלט נישט אנטלאפן סיי ווי סיי. מיין טאטע האט געהאט א זייער א גרויסע, ער האט געהאט זייער א גרויס בטחון אין צום רבונו של עולם, ער האט אלעס אנגענומען באהבה, ער האט זיך קיינמאל נישט באקלאגט אז ס'איז געוועזן אז דער רבונו של עולם וויל עפעס האט ער עס געוואלט טוהן, און ער האט זיך קיינמאל נישט אפגערעדט און ער האט זיך קיינמאל נישט באקלאגט דערויף. ער האט אלעס גענומען באהבה, מיט ליבשאפט, ווי עס איז געקומען פונעם רבונו של עולם. דאס איז געווען מיין טאטע. מיין אדער דער גרויסער ברודער זענען געווען צוויי האב איך געהאט, זיי זענען געוועזן אין דעם אונגערישן מיליטער, זיי זענען נישט געווען אינדערהיים. אבער מיין, איך האב געהאט א ברודער וואס ער וואס ער איז געווען שטום און טויב, ער איז געווען אין א אין א שול אין בודאפעסט, אין א כשר'ע שול, איז ער אויך נישט געווען אינדערהיים, אזוי אז איך בין געבליבן מיטן טאטן אין אוישוויץ, נאר מיין טאטע און איך אין אוישוויץ, און מיין מאמע איז געוועזן מיט מיינע שוועסטערס, אבער אין אוישוויץ האט מען באזונדער גענומען די מענטשן, די, I mean די מענער פון די פרויען. און דארטן האט מיין טאטע מיר געזאגט שלום, ער האט געזאגט אונז וועט זיך מער נישט זען פון היינט, ס'האט אים גענומען 30 סעקונדן צו זאגן דאס, ווייל מענגעלע האט מיך געשיקט צו די רעכט און מיין טאטן האט ער געשיקט צו די לינק, לינק איז געוועזן גאז, רעכט איז געוועזן ארבעטן, איך בין נאר אלט געווען צוועלף און א האלב יאר אבער איך בין געווען הויך און כ'האב געהאט אסאך קליידונג און א היט, האט האט מענגעלע געשיקט מיך צו די רעכט און און איך בין געגאנגען אויף די רעכט, נאכדעם האב איך זיך אויסגעדרייט און געלאפן צו מיין טאטן. און דארטן איז דער דורכגעקומען די סעקונדע א איד פון פוילן וואס ער איז געוועזן נאר שוין אין אוישוויץ, און ער האט מיך אויפגעהויבן און געטראגן מיך אפשר 20 טריט אבער מער, און ער האט מיך ער האט געזאגט דו קענסט נישט גיין דארטן, ווייל ער האט געוויסט אז דארטן איז גאז, האט ער מיך געשטופט אריין ווי מען ארבעט, אזוי האט מען געראטעוועט. גאט צו דאנקען. דאס נו, וויאזוי קען דאס מעגליך זיין? מיין טאטע זאגט מיר, הער אויס, אונז מיר זיך מער נישט זען נאכדעם, דו וועסט דורכגיין די מלחמה און דו'סט בלייבן לעבן, און דו וועסט העלפן יעדן איינעם וואס דו קענסט. און אזוי איז אלעס געוועזן, גענוי ווי ער האט געזאגט. און דער פוילישער איד האט מיך גענומען, געראטעוועט מיך, און איך בין טאקע צוריק געקומען, און זייט דעמאלטס האב איך האב איך טאקע געטון דאס, איך האב געבילט א דא א מקווה, איך האב געבויעט א שול, איך האב איך האב אסאך מענטשן געגעבן ארבעט, און אזוי ווייטער און אזוי ווייטער. און איך וויל נישט רעדן וועגן מיר, ווייל דער דער תנא האט שוין געזאגט, יהללך זר ולא פיך, נכרי ולא שפתיך. און איך אבער די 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 ביסט א גרויסער מומחה מיך לאזן רעדן. וואס איז דאס טייטש די עברי וואס איר האט נארוואס דערמאנט? אויף עברית before כל דכפין ייתי וייכול וכל דצריך ייתי ויפסח or the other one יהללוך זר ולא פיך נכרי ולא שפתיך דאס איז געוועזן דער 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 נביא ירמיהו האט דאס געזאגט יהללוך זר ולא פיך זאלן אנדערע מענטשן דיך בארימען און נישט דיין אייגן מויל נכרי ולא שפתיך א פרעמדער און נישט דיינע ליפן. יישר כח, א פרייליכן און א זיסן און כשר'ן פסח ווינטשן מיר אייך און אייער משפחה. א דאנקעשען, א דאנקעשען. חג שמח! חג שמח, כל טוב, א גוט יאר, bye bye. מיין נאמען איז מערי ערליך, און אין נאמען פון אונזער ארגאניזאציע, American Association of Holocaust Survivors of Greater Boston, און פון אונזער פרעזידענטין דזשענעט סטיין, וויל איך אייך ווינטשן א געזונטן, גוטן, כשר'ן פסח. און איך וויל אייך מיטטיילן אז זונטאג דעם זעכצנטן אפריל, צוויי אזייגער נאכמיטאג, קומט פאר די הזכרה אין Faneuil Hall, אלע זענען איינגעלאדן. שלום און כל טוב. א גוטן אוונט אייך חשוב'ע רעדיא צוהערער. וואס איך אייך זאגן יעצט this דעם מאמענט טרעף איך איינע פון מיינע נאנטסטע בעסטע פריינט פון ברוקליין, דער ארגאניזירער פון די אידישע אידישן פראגראם וואס דאס איז איין איינצעלע וואס איר קענט טרעפן אין אמעריקע איינצעלע שטעט איינצעלע שטעט וואס איז דא א אידישע פראגראם און דער אידישע פראגראם אין ברוקליין איז איינע טאקע אין אמעריקע וואס מען ברויך זיך פארשטעלן און מען ברויך זיין דאנקפול אט דעם manager פון די אידישע שטונדע אין ברוקליין. איך בין יעצט זייער impressed זיצן מיט דעם מאיר דוד, דער organizer פון דעם אידישן פראגראם, דער אידיש, דאס האב איך געזאגט עטליכע מאל, א אידיש איז נישט סתם אידיש, אידיש איז א הייליגע שפראך, עס גייט הונדערטער יארן וואס אידן האבן גערעדט אידיש און ביז היינטיגן טאג זענען דא שטעט וואס נאר די קינדערלעך אין די חדרים אין די schools teach ט מען אידיש, יעצט האט דאך דעטרויט אויפגעעפנט א גרויסע ישיבה, מיר גייען באזוכן די ישיבה, איז געווען א נחת צו זען קינדערלעך, אמעריקאנע געבוירענע קינדערלעך, און זיי רעדן אידיש, די teachers רעדן צו זיי אידיש, מען לערנט זיי אידיש, חומש, תנך, אלעס אלעס אין אידיש, זאג איך אוי וויי זאגט ער, דערמאנט זיך מיר מיינע יארן ווי איך בין געווען אין פוילן, און די אידישקייט האט ממש ווי יעדן טאג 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 איז געווען די אידישע שפראך פארשפרייט, געווען צייטונגען צענער צייטונגען געווען אלעס אין אידיש, אלעס באלערנטע ארטיקלען, וויסנשאפטליכע ארטיקלען, און וועלט וויסנשאפט ספעציעל געווען אין די אידישן פראגראם. אזוי וויל איך ווינטשן ס'ערשטע גייט בעפאר פסח. און א אידישע family זאל האבן די זכיה און זאלן האבן די נחת פון זייערע קינדערלעך און אייניקלעך, און זאלן נאכעט מיטהאלטן די אידישע שפראך, זאל זיך פארציען דאס אויף אייער לאנגע לאנגע יארן און זעהן די נחת פון אייער קינדערלעך און הערן א אידישע ווארט, ווען א מאמע צו א באבע הערט א אידיש ווארט פון אן אייניקל, אזוי צופרידן, מיט א שמייכל, אוי מיין קינד רעדט נאך אידיש, מיט אידישע ווערטערלעך. וויל איך אייך ווינטשן טייערע צוהערער, אז אייער קינדער און אייער אוראינקלעך זאלן דאך האבן נאך די זכי' אויף לאנגע יארן און הערן די אידישע שפראך און אידיש זיך קאנפערירן מיט אייך פערזענליך. מיט דעם וויל איך אייך ווינטשן צום א פרייליכן כשר'ן פסח און גוטע בשורות, די גאנצע אידישע באפעלקערונג פון די גאנצע שטאט אין ברוקליין. זייט געזונט און כל טוב. טייערע פריינט פונעם אידישן פראגראם צוהערער. ערשטנס וויל איך אייך איבערגעבן אפאר ווערטער וואס כ'האב אייך פארליינען, איך מיין אז מענטשן פון אייך אידן פארשטייען וואס איך וועל זאגן, אין דאווענען יעדן טאג, אין דאווענען שטייט אז אלה דברים שאין להם שיעור, דער מענטש וואס ער טוט certain מצוות איז נישטא צו באצאלן, אין להם שיעור, ס'איז נישטא קיין ענדע אויף דעם, די שכר און די פאר די מצוות וואס א מענטש טוט וועט דער רבונו של עולם באצאלט אים, פארוואס? זאגט ער, והכנסת אורחים וביקור חולים, אריינצונעמען א גאסט אין הויז, און אויך ביקור חולים און באזוכן א מענטש וואס פילט נישט אזוי גוט. שטעלט אייך פאר אין היינטיגן מאמענט, היינטיגן טאג, איז צו מיר געקומען דער פריינט, מיין טייערער פריינט, מאיר דוד, וואס כ'בין געווען זייער מיט אים זייער זייער close אין ברוקליין, און קומט מיך היינט באזוכן אין א מאמענט ווי כ'האב נישט פיל נישט גוט, מיין פרוי זיצט אלעבן מיר און שטעלט זיך זאגט זי צו מיר, געב א קוק, ס'קומען דיין פריינט, איך זעה די פילסט אביסעלע בעסער יעצט, וואס האב איך געזאגט, ווי די תורה איז אמת, ווי די חכמים אונזערע האבן געשריבן אין די דאווענען יעדן טאג, אז הכנסת אורחים איז איינע פון די גרעסטע מצוות, נאר נאך איין קלייניגקייט, ווייסט וואס? אז דער מענטש וואס קומט באזוכן דעם קראנקן מענטש, זאגט אלע די חזל איבעראל, נעמט עס אוועק פון מענטשן א טייל פון דאס קראנקהייט. לאמיך אייך זאגן די בשורה, די מאמענט מאיר דוד איז אריינגעקומען אין הויז און געזיסן מיט מיר א האלבע שטונדע, מיין ווייב זאגט, נו, דו זעהסט ווי איז יעצט, פילסטו יעצט בעסער? זאג איך, רבונו של עולם אין הימל, זעה ווי אונזערע צדיקים און אונזערע חכמים האבן געשריבן אין אונזערע איבעראל אין אלע ספרים און אין דאווענען, ווי ביקור חולים איז אזוי טייער די מצוה אז דער רבונו של עולם באצאלט דעם שכר אויף יענע וועלט, די וואך געט מען א קלייניגקייט, נישט אלע באצאלט דער רבונו של עולם פאר די מצוות טון, but ביקור חולים ווערט באצאלט after מאה ועשרים אויף יענע וועלט, דער רבונו של עולם באצאלט א שכר פאר די מצוה פון ביקור חולים וואס דאס איז איינע פון די גרעסטע וואס נעמט אוועק קראנקייטן פון מענטשן און ווערט צוריק אביסל געזונט, אט דאס האב איך מוז איך אייך מיטטיילן, אט די פרייד, אט דעם מאמענט וואס מאיר דוד האט מיך באזוכט, האט מיין ווייב געזאגט, נו וויאזוי פילסטו? און מאיר דוד זעהט אויכעט, כ'האב נישט געקאנט נאך but יעצט איז מיר געווארן בעסער, זעהט ווי די חכמים אונזערע האבן דאס פארגעשטעלט ווי ווי אזוי אמת וואס זיי שרייבן אז ס'איז טאקע מ'דארף איבערגעבן וויל איך דאס אייערע טאטעס און מאמעס און באבעס און זיידעס אז איר זאלט דאס געדענקען ווי די ווי די טייערע זאך, ווי די טייערע מצוה, נישט די טייערע, די איינע פון די גרעסטע מצוות, צו ביקור חולים, באזוכן א קראנקן, זאל אין דעם זכות זאל דער רבונו של עולם באצאלן דעם זכות, ער זאל האבן א טייל אויך פון דעם זכות מיט די מצוות אויף די וועלט אויך, און זאלט האבן א כשר'ן און פרייליכן פסח, און זאלט האבן נחת פון אייער קינדערלעך און אייער קינדס קינדערלעך, ווער ס'האט און די משפחות, און מיט דעם וויל איך אייך ווינטשן אויכעט. אז איר זאלט האבן די זכיה, האבן די זכיה, פארלענגערן אייערע יארן און האבן די מיטלען, די מיטלען צו הערן די אידישע פראגראם פון אונזערע טייערן פריינט, איבערגעבענע פריינט, וואס איבערגעגעבן פאר אידישקייט און פאר אידיש, דאס איז איינע פון די גרויסע זאכן. סאו האט א כשר'ן פרייליכן פסח און אלעס גוטס. Dayenu. Ilu nusalonu es ha-Shabbos v'lo kirvonu lifnei har Sinai Dayenu. Ilu kirvonu lifnei har Sinai v'lo nosalonu es ha-Torah Da, da, ene, da, da, ene, da, da, ene, da, ene, da, ene, da, ene, da, da, ene, da, da, ene, da, da, ene, da, ene, da, ene. Hilena, sana, sana, na, sana, na, na, sa, toira, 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 toira. Hilena, sana, na, sana, na, na, sana, na, sa, toira, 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 toira. Da, da, yena, da, da, yena, da, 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 yena, da, yena, da, yena, da, yena, da, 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 yena, da, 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 yena, da, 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 yena, da, yena, da, yena. Listen as we chant the Kiddush, the traditional prayer of sanctification. Baruch atah Hashem. Elokeinu melech olam. Pri hagofen. Baruch atah Hashem. Elokeinu melech haolam. Asher bochar bonu mikol am, v'roimimonu mikol hashem. Vekichonu, vekichonu, b'mitzvah eso. Vatiten lonu Hashem Elokeinu b'yavo b'yavo Moyadim l'simcha Moyadim l'simcha Chagim uzmanim l'soson Es yoim chag hamatzois hazeh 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 Zeman cherusenu mikru kodesh zecher litzias Mitzrayim. קודשך ידי קודשך בשמחה ובששון בשמחה ובששון הנחלתנו ברוך אתה השם. מקדש ישראל והזמני. ברוך אתה השם. אלוקינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו שהחיינו וקיימנו שהחיינו וקיימנו שהחיינו שהחיינו וקיימנו והגיענו והגיענו שהחיינו וקיימנו שהחיינו וקיימנו שהחיינו שהחיינו וקיימנו שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מגיד, מ'זאגט די הגדה פון הא לחמא עניא ביז גואל ישראל. קינדערלעך, אויב איר האט עפעס מיך צו פרעגן, עפעס וואס איז אנדערש אדער אינטערעסאנט ווי אזוי מיר פירן זיך היינט, פרעגטס! איך האב יעצט די גאנצע צייט פאר ענק. איך טראכט, פארוואס דארף מען פסח עסן מצה? מאמי באקט אייביג לכבוד יום טוב אזעלכע פיינע פרישע חלות. פארוואס היינט עסט מען נאר מצה? אייביג עסן מיר אונז אלע מיני vegetables ביי די סעודה, ס'איז גאנץ פיין, אבער פארוואס פונקט היינט אזאלכע ביטערע מרור? ס'דאך א פרייליכע יום טוב היינט! און טאטי, איך האב נישט אזוי ליב געהאט די זאלץ וואסער, און די חרוסת האט אויך אזא אינטערעסאנטע קאליר, איך וואונדער מיך, קיינמאל טונקט מען נישט איין די potato אין זאלץ וואסער, און אויך נישט אין אזא געמישאכטס, פארוואס טונקט מען היינט איין, און נאכדערצו צוויי מאל? פארוואס זיצט מען היינט אנגעליינט אויף די לינקע זייט? איך פארשטיי נישט. אייביג זאגסטו מיר איך זאל זיצן גראד ביים עסן. גראדע איז עס זייער באקוועם אזוי. איך שפיר מיך ממש ווי א קעניג. געוואלדיג קינדער! זייער גוטע קשיות האט איר! מה נשתנו, מה נשתנו, הלילה הזה, הלילה הזה, מכל פארוואס איז פארענדערט געווארן הלילה הזה די נאכט פון פסח? מכל הלילות פון אלע אנדערע נעכט פון א גאנץ יאר. די ערשטע קשיא איז. שבכל הלילות אלע אנדערע נעכט פון א גאנץ יאר אנו אוכלים עסן מיר חמץ ומצה סיי חמץ און סיי מצה הלילה הזה די נאכט פון פסח כי לא מצה עסן מיר נאר מצה. נאר מצה. די צווייטע קשיא איז. שבכל הלילות אלע אנדערע נעכט פון א גאנץ יאר אנו אוכלים עסן מיר שאר ירקות פארשידענע גרינצייגן. הלילה הזה די נאכט פון פסח מרור א מצוה צו עסן מרור. יא ביטער מרור. מה נשתנו מה נשתנו הלילה הזה הלילה הזה מכל הלילות די דריטע קשיא איז. שבכל הלילות אלע אנדערע נעכט פון א גאנץ יאר אין אנו מטבילין טונקען מיר נישט איין אפילו פעם אחת אפילו איינמאל אויך נישט הלילה הזה די נאכט פון פסח שתי פעמים טונקען מיר איין צוויי מאל. איינמאל די כרפס אין זאלץ וואסער און איינמאל די מרור אין חרוסת. די פערטע קשיא איז. שבכל הלילות אלע אנדערע נעכט פון א גאנץ יאר אנו אוכלים עסן מיר בין יושבין סיי זיצנדיק ובין מסובין און סיי אנגעלאנט. הלילה הזה די נאכט פון פסח כולנו מסובין עסן מיר אלע אנגעלאנט. נאר אנגעלאנט. מה נשתנו מה נשתנו הלילה הזה הלילה הזה מכל הלילות הלילות מה נשתנו מה נשתנו הלילה הזה הלילה הזה מכל הלילות טאטע לעבן איך האב דיר געפרעגט פיר קשיות, זיי מוחל און ענטפער מיר א תירוץ. כדי אייך צו ענטפערן אויף די קשיות, וועל איך אייך דערציילן וואס מיר, דאס אידישע פאלק, זענען אריבער אין גלות מצרים. ווען יעקב אבינו איז געקומען מיט זיין משפחה קיין מצרים, וועגן די הונגער וואס איז געווען אין ארץ ישראל, האבן זיי געוואוינט אין א עקסטערע שטאט, אפגעטיילט פון די מצריים, כדי מען זאל זיך נישט אויסלערנען פון די שלעכטע גוים. פון אנהייב האבן די מצריים מכבד געווען די אידן, אבער נאך וואס יוסף הצדיק איז נפטר געווארן, האבן זיי אנגעהויבן שטארק צו פייניגן. פרעה, דער שלעכטער קעניג האט געזאגט. ס'דרייען זיך דא אין מצרים אזוי סאך אידישע קינדער. אה, איך האלט עס נישט אויס. איך גיי זיי צונעמען זייער געלט און זייערע הייזער און פעלדער. זיי וועלן זיין זייער ארעם. אה, דאס איז א גוטע עצה, חשוב'ער קעניג. און אז זיי וועלן זיין ארעם, וועלן זיי קומען ארבעטן ביי אונז צו בויען אונזערע שטעט. זיי דארפן דאך האבן געלט צו קויפן עסן. אידישע קינדער, קומטס בויען פאר אונז שיינע שטעט, פיתום און רעמסס, מיר וועלן אייך גוט באצאלן, אפילו איך, דער ריזיגער קעניג, וועל אויך גיין צוזאמען מיט אייך בויען. און אזוי האבן די אידן אנגעהויבן ארבעטן פאר די מצריים, מען האט זיי שיין באצאלט. שוין! גענוג געווען! איך גיי נישט מער אויסגעבן געלט פאר די אידעלעך! זאלן זיי ארבעטן בחינם אן קיין געלט! אבער זאלן זיי אניאגן די זעלבע ווי ביז יעצט. און פון יעצט האבן פרעה'ס שלעכטע שרים געשטעלט אזאלעכע פאליציי מענטשן וואס האבן שרעקליך געפייניגט און געשלאגן די אידן, און אפילו די מאמעס און די קליינע קינדער האבן געמוזט שווער ארבעטן. טאטי, איך קען שוין נישט! מיין האנט טוט מיר אזוי וויי! אוי! אזוי האבן די מצריים זיי געפייניגט און געשלאגן אן אויפהער. זיי האבן טאקע געהארגעט אסאך אידישע קינדער, און די אידן זענען געווארן שוואך און צעבראכן. אבער ווי וואונדערליך, כאטש די מצריים האבן געהאפט אז די אידן וועלן ווערן ווייניגער און ווייניגער, האט דער אייבערשטער געמאכט אז די אידישע מאמעס האבן געבוירן אסאך קינדער, אפילו זעקס אויפאמאל, און דאס אידישע פאלק איז געווארן זייער גרויס. איך זע דער אייבערשטער העלפט אונז אין דעם שרעקליכן מצב. יא, און מיר וועלן ווייזן די מצריים אז מיר ווערן נישט פארלוירן פון זיי. מיר וועלן מאכן א ברית און גיין אנגעטון נאר אידישע קליידער און רעדן נאר די אידישע שפראך. זיי שטאלץ צו זיין א איד! לאמיר בעטן דעם באשעפער זאל אונז שוין ראטעווען פון די שוועריגקייט און פלאגעניש פון די מצריים. ברענג אונז שוין שנעל קיין ירושלים.